Idono ka Ekwam lo awonya kes emuna muna to si chalo Ekwapenat agole akisim aputoni ojingai angole kaicheda same sadu osama ngis obu Ekwam odaka tunuro na ebate o center la jori kilio kotoni oreke osoda chakakin atia ikina eketogolo anya neda bu imusunga koku yene lape diopet lo yarete bue dongo na itep je dongo to makai do wa pirongo kedi koku dodo enga riengu bonbe ijanga kin bere kai kuju nara jato ji kuju ijanga kini kuju Kyere konge tomorrow agiam kuno singa mara palini ana pana parngo papakeje ne Kyere pakatoro dodi koku amata palti dai diaka de koku ai diaka do pe aneni do agyar do ngani bonbe amara palna be chika ngepura nyisabo bai biri koku e bira kuja ko ne so ngesinga nyaunu do ne na boy stingin nyaw nga boy sting den do ngis da bo nga do nga da gapu do lo nga kirte pakai akure rei polo Ekwam nges bobo obu otia iketogo oreke Astela Rose agilo lo aperete idwe osote amata polin aimo sungi dwe yare ka amona inyamat ijai dongo kai golo rakedi duwe ipupi doso bi jange kai janga siboro Kyere pupu ndongo boni koku dilulu ikino kaya lo betoto atia ikini etogo atia ikingano monga itoko okerundi koku ngina ngaunu doso kaya ngone sipiri jange kai lulu doso kai uta dosa ilipi bokwe yesi ngara na isoda kopani konendi boro Kyere amuna edo mame bi bora beti ngalemun kedi duwara ngone munit ai bora beti ngangari duelu Itogoi Kyere mame na beti sa jouda inerto siche kotoma otungada kwa ajala kinatio nisina kesi ochan ebutedo usane se dope abunerai kutai wiligi bora wiliga da lo sanangare Togo teni bora kokore da kera arare aratiana Itogoi teni bora Kyere kwe ngara kinai so kwe duedo ara pugana ngara kindo wera ngoda kera chega ngatinara ewela atwani ange welwela ri bora Kyere abudede ke darit ai tuku idari di tao kidopet konya beta ituka kanya pekera beta twa Kyere apotu damu gogo ridaki sitoma Joseph Awota lo erai kansala lo itela ke limingeso bu Ekwam otaka ekebati achakar nedo la tutu beta mairo osode achaka kini kuju itogo sama paka atia ikin ati arado buloka do be kokoda ina puti do abati kanga sarai buipika Ekwam da kuna bati anelo ana dabu na isogo kidi Togo ado mune kokeja Itogo kede kebero kedi kokwene la pedo pet dabu na nanga kini to mabat eboro balasa tia ikini duwa ba ebori Togo donga pipili uno inarai adilo kinarenga irime telalo Kyere de pare to ni kelimida anyongo bi damage ngate do boshono gela ni agule ne biro to ni kito biro norti to ni Itogoi alotongo teni kelimita jo center da ibiro to ni e cholo ni lo center da biro norti boroli pu damage ngati borto nyamat de nga kakoda noi abo damage nyamat bodo na utanga ilipa na beja apugani noi kesa nyine berebe irei kibere soda kwa pe disaster la takano Anuka TV East Patrick Odongo Kosere District